Rostomili moi, do dzisiaj się prawi, że jak kańsi ryczy syryna, to coś się kańsi robi. Posłuchajcie, jako to je. Żywobyci na cieszyńskich dziedzinach, na cieszyńskiej ziemi było ganz spokojne, a je dość spokojne. Aspoň od tego czasu, kiedy się skończyła wojna, a ludzie prawili, że już nie ma Niemców. Roztomańcie potem bywało, ale ludzie dycki mamrali, a i w ten czas, kiedy się mieli dobrze, ale Pombuczek jakoś i tą naszą ziemię cieszyńską opatruje, że tu scelocy furt gospodarzom, mnożą na gruncie, robią we powerkach, a oto ganz dobrze się mają. Są takowni, co prawią, że dobre już było, ale to są naisto ci, co biedę nigdy nie mieli. A moja stareczka by im rzekli, że im trzeba tej prawdziwej biedy, a figlajzów we włosach, a w obliczkach. Ten pokój po dziedzinach, a w miastach poradzi roztargać ino jedna wiec. Syryna, co zaryczy na fajerdepie. Jeszcze zoleży kany je depo, bo oto w Goralii, ba i w Istebnym, ryczy inakszy, a we strumieniu lebo w Zybźdowic zaś też inakszy. Zoleży to a i od luftu, jeśli je rzodki, abo takowny, że go idzie nożem kroć. Najprzód, kiej zaryczy syryna na fajerdepie, to ją usłyszą wszystkie psy na dziedzinie. Jeszcze syryny żaden nie słyszy, ani gazda, co mogan cinki ucho, a pies już wyje, bo się mu zdo, że to insze psy śpiewają, jako hańdowni ich prastazicy wilki. Ale potem kańsik tam hanej daleko, a i starzik, co je bez mala głuchy jako pień, też zaczyna słyszeć, że coś ich się kańsi robi na dziedzinie. Eny, co się kany robi, to zaczyna szpekulirować cała familia, a i starka, co wyliźli z chałupy, choć mają rymę. Toż kany co, a skyr z czego? Wszyscy się wszystkich pytają. Jeden sąsiad drugiego z tej zbioka. Gazdowie a gaździnki ciepią robotę, a idą bliżej cesarskiej cesty, bo coś ich się przeca kańsi robi. Najprzód fajermoni siedli do auta, a pojechali tam kany im zadzwonili. Po nich zaryczały auta policajtów, a na koniec auta, co wiezą doktorów. Nykaj to wszystko jedzie, bo przeca kańsik się coś robi. Foter dyski wiedzieli, co robić. Najprzód psy przegonili do budy, kozali im tam siedzieć, a nie wylazować. Potem pospołu ze starzikiem, co byli gusi jako gnotek, posłuchali, jeśli te auta fajermonów, a policajtów są bliżej lebo dali. Wiele razy je tak, że one przejadą ganz kole chałupy, cesarską cestą, ale kupa razy je tak, że jadą, a naroz przestaną. W ten czas przy chałupie użycało komisji, co szpekuluje, kany się co stało, bo auta policajtów, doktorów, a fajermonów tam oto hanej przestały ryczyć. Stary ujec już wiedział, że to było na krzyżówce przy konzumie, ale foter prawi, że ni, że oni jechali jeszcze kąsek do kopca. Byliby się powadzili, kieby nie gaździno, co siadła na koło, a zajechała na krzyżówkę, bo przeca to nie ma zaś tak daleko. Za nią pojechał a i mały Michał, choć jeszcze nie śmi na kole po cestach rajzować, ale był ciekawy, co się kany stało. Gaździnej nie było ze ćwierć godziny, a jak przyjechała, to już wszystko wiedziała. 2 auta się stłużyły, ni na krzyżówce, ni na kopcu, ale przy krzyżu, kany się wawrzyczkowe grunty schodzą z brejzowymi. Tuż już do wieczora robota przy chałupie żadnemu nie szła, bo wszyscy szpekulowali o tym, co się to porobiło, a wiele tam było policajtów, wiele fajermonów, a wiele doktorów. Na drugi dzień stareczka zaszli do swojej kamratki Hanki, oto za miedzę, a dozwiedzieli się więcej, jako wszyscy inksi. Tuż to nie były 2 auta, a jedno auto, a koło, a na kole jechał Junek z gruntu, co se rod wypije, a autem jechał Józef spod kopca, co już by wobec nie miał za wolant siadać, bo je fest stary. A skiel to Hanka wiedziała? No bo ona wszystko wie. Żaden nie wie, skiel się i to bierze. A dycki było tak, że musiała wszystko wiedzieć. Gor w ten czas, kiedy syryna ryczała na fajerdepie. Wiecie, jeszcze te razy po dziedzinach są starsze paniczki, co się na nich prawi tak srandownie, że to są wolne Europy. Skiel mają wszystkie informacje, to żaden nie wie. Starzik mi prawił, że bez mala mają schowane pod legierem jakiś radia, a od nich podciągniony drut do każdego fajerdepa na cieszyńskiej ziemi. Syryna ryczy na depie, zaś się coś ich na dziedzinie robi. Naisto się przy każdej chałupie zabierze komisji, co będzie szpekulirować kany, a jakie auto jedzie, a z czego jedzie, a czemu ich
tam tela jedzie. Zaś robota przy chałupach, a na gruntach się zastawi, bo przeca coś ich się zaś kańsik robi.